Wattaqu yauman, pada itaui mennang seddi esso. Wattaqu yauman, pada itaui mennang seddi esso. La tajzi nafsun an nafsin syai'a. De'e nakkigunaiwi seddi tau ri padanna tau sewwa-sewwa. La tajzi nafsun an nafsin syai'a. De'e nakkigunaiwi seddi tau ri padanna tau sewwa-sewwa. Wala yuqbalu minha syafa'ah. Na de'tona natarima koritu sewwa anganroang-roang. Na de'tona natarima koritu sewwa anganroang-roang. Wala yu'khadhu minha adlun. Anrengnge de'tona natarima koritu sewwa pappatola. Pappatola. Wala hum yunsarun, natengka toni mennanro toritulung. Natengka toni mennanro toritulung. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini adalah papparengngerang pole ri Puang Allah Ta'ala. Makkedai, ingerrangi matu narekko esso ri munri, narekko esso ri munri matu, itu adalah nafsi-nafsi. Ya, idi mani mewai aleta. Ya, idi mani mewai aleta. Magai hari itu, hari itu de nasilele appala tauwe. Ya. Engka pura rampe, ini mettettani, purani rampe. Ya, ini adalah surah Abasa. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Pura rampe. Ya. Iyaro matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ro narekko koni padang mahsyar, ternyata mega to sappai, nasappai sijinreppena, nasappai keluargana, nasappa ambo'na, nasappa indo'na, nasappa sibolana. Magai, melo mello tulung. Ya, melo mello tulung, tulungi. Ya, tulungi. Pura je irekeng amalae nakurangi. Ya, kurangi amalae. Pura itimbang amalae je nakurangi. Ya, tattongkangi, tattongkangi ro. Megangi jana naiya decenna. Megangi jana naiya decenna. Magani ko makkero? Magani ko makkero? Narekko megangi jana naiya decenna. Fa ummuhu, fa ummuhu hawiyah. Siap-siap untuk yappia tama ranaka. Nasaba megangi jana. Maringa decenna. Ya, magani ko makkero, marillau ri Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, werengnga kesempatan lo sappa indokku. Ero indokku riolo passempajang. Werengnga kesempatan sappa amboku, ero amboku passempajang. Siapa to melo nalenga sempajanna sesa. Ya, ero indokku riolo amboku neneku passumbang. Siapa to melo malenga appala sumbanganna sesa. Ya, adanna Puang Allah Ta'ala. Ini dalam Al-Quran ini, surah Abasa. Ya, likulli imri'in sya'nun yughnih. Ya, wettu ero, dena gaga. Pokokna, ya, melo tulung maneng tauwe. Pekko carana weddingngi salama wettu ero. Naikia bagi orang kafir, ya, bagi orang kafir memang, ya, siladdai. Ya, siladdai engka pattulung. Naikia bagi umat Islam, idi sellengnge, ya. Idi sellengnge narekko makanjaki padatta rupa tau, makanja ibadata, kemudian makanja assisumpungetta sibawa nabitta, maka kita bisa berharap syafaat. Syafaat ke Nabi, ya, akoratta ye, tabe, baca koratta ye, itu bisa menjadi syafaat. Purani palettukengngi, maka nigi-nigi tau poji mangaji, napoji mangaji, maka syafaat itu attulungenna baca koratta. Matu narekko esso ri munri, natulungi, natulungi matu baca koratta naseng nabitta. Waqra'u, baca Qurangnge naseng nabitta, fa innahu akan datang nanti hari kiamat, itu akan menjadi penolong bagi kita. Ini selalu sampaikan ini bahwa selalu ki mengaji. Ya, selalu ki mengaji. Namun demikian, tabe, palettukengngi. Makkeda itu to mangaji mega tingkatanna. Mega, mega rupanna tau mangaji. Kan engka to mangaji kasi sekedar mangaji. Ya, sekedar mangaji. De' semakkeda aga je, maccenno ga je, mallampe ga je, mallepa ga je, mompo bagai maga je. Engka to tau mangaji, makkoro. Baik. Makanja teppu-teppunna. Makanja cenno-cennona. Makanja lepa-lepana. Itu menre kelasna ero. Menre kelasta. Jadi mega tu kelas-kelasna to mangaji. Melo siki penre kelasta sambil mangaji nisseng bettuanna. Pada nai, nisseng bettuanna. Lengi kelasna ero, menre kelas ero. Ada orang mengaji mengamalkan apa yang ada di dalam kandungan ayat itu. Namalkan ero. Lesi tingkatan ero, menre kelas itu. Jadi ero orang mengaji itu mega-ega kelas-kelasna. Makanya tabe di mana ke hadere, magi na to mangaji makkue, ya, melo ipenre kelasta. Melo ipenre tingkatatta. Siapa tahu selama ini mangajiki, isa mangajiki, tapi de' nisseng makkeda, aga je iye, mompe ga je iye, macenno ga je, maga iye. Ya, ibaca bawammi. Ya, ibaca bawammi. Melo ipenre-penre cedde kelasta. Ya. Magana kira-kira narekko engka tau selama ini mangaji, 10 ni taung mangaji, tuli kelas siddi mopi. 10 ni taung okko SD, tuli kelas siddi nonroi. Maka kira-kira narekko engkana SD, tuli monro kelas. Iya, de' nengka nenre kelas. Engka to riolo ero onroi tana monro SD, 12 taung okko SD. Kelas siddi 2 taung. Menre kelas dua, 2 taung. Menre kelas tellu, 2 taung. Weh, 12 taung okko SD. Magi nasaba de' nawedding menre kelas. De' nawedding menre kelas nasaba tuli cellai angkana. Tuli cellai riolo, engka to makkuaro. De' napada makkekke. Iko de' nenre kelas ana'na macai. Narenrengi, marenreng aju lo sikolae. Magi de' nenre kelas anakku. La pikku cara melo penre kelas je. Nacella, cellai angkana. Terpaksa penre, nasaba macai ambo'na. Macai indo'na narekko de' dipenre kelas. Iya. Jamaah dimuliakan Allah, oleh karena itulah ini usaha kita ini, usahata ini. Usahata untuk penre-penre cedde kelasta supaya pakanjaki. Saya berharap supaya iko puraki makkue, tau lolai ku bolata. Tau lolai ku bolata. Ka kemana mo kera ku bolata di? Ya, kemana mo kera ku bolata. Engka de' tissengi bacana, diputar kembali ini. Taputar apa ye? Ye, rekamanna ye. Ini ada direkam ini sekarang ini. Direkam. Jadi taputar apa merekamatta. Yang penting ro HP ta engka mo kotana. Iya muko de' gaga kotana, wah. HP center mi, ai de' tulle tabbukkai. Ya. Jadi musti engka kotana. Ya, makanya ini juga perlu dibantu dengan alat elektronik. Narekko melo meki mattongeng-tongeng mangaji. Ya, narekko melo mattongeng-tongeng mangaji. Saya tabe, saya pribadi itu sampai sekarang terus ka belajar. Engka huruf, Pak, Bu, engka huruf ero marejjing ladde iteppu. Marejjing iteppu. Narekko de' nilatih ero, makarejjing. Makarejjing ero. Makanya kita belajar kepada qari internasional. Qari-qari yang sudah, ya, yang sudah mumpuni itu, yang sudah mumpuni, yang bersanad, okko nero magguruki. Ya, oh, carana teppu makkue. Ya, ada memang itu pembelajaran, qari-qari itu memberikan pelajaran. Iyaro kiru-kiruna timunna, cara-carana teppui memang sudah dipola. Ya, engka metto ero carata teppui makkuiro. Musti makkuparo bentukna timutta. Luar biasa ini. Ya, makanya ya kita terus belajar ini, mengaji supaya pede makanjai ditahsin. Ditahsin bacaan. Ya. Engka ero pesantren makkekku Makassar, namanya Imam Asim di Tidung, di Tidung Mariolo dengan di Antang. Carana koro tauwe, de' nawedding makkapala Akorang tauwe, narekko de' namakanja bacana tauwe. Makanja apa teppunna, makanja apa cenno-cennona, makanja pa lepa-lepana, makanja pa umpe-umpe'na. Magi nasaba menurut di dalam pesantren itu, narekko de namakanja teppu-teppunna nappa makkapala, iya matu narekko napalani tuli makkoniro. Tuli sala-salanni. Iyapa narekko makanja bacana, makanja teppuna apa makkapala, weh, dena. Makanya pesantren ini, mega santrina sampai internasional. Ya, juara internasional. Ini sudah berapa kali itu. Macawe 20 santrina ro, itu go internasional. Kenapa? Makanja teppunna bacana. Makanja cenno-cennona, makanja, pokokna makanja. Ya, makanja. Iyanaro biasa mappattarawe ko Masjid Agung, taung riolo. Iyaro mappattarawe Masjid Agung 10 essona, itu juara internasional. Ya, juara internasional. Jadi itu sudah luar biasa. Ya, nasaba magai, makanja teppu-teppunna, makanja cenno-cennona, makanja lampe-lampena, iyaro mangaji. Nah, jadi mudah-mudahan tabe, makanja to tu narekko maroa-roaki, tabe di makkunraie dipertahankan ini. Dipertahankan ini semangatta mangaji, makanja to tu narekko mega-egaki, maka kan megaki ku makkuye. Ya, tapi itu ya, namoja ciddimi magguru. Namo dua mi, yang penting melomi magguru. Ya, alhamdulillah beberapa tempat ini saya ke Soppeng, wah, luar biasa kuro mangaji tauwe, luar biasa. Di Bone juga begitu, ada juga kelompok mengaji di sana, luar biasa. Makku ini pada-pada ki magguru mangaji tomatoa, tapi semangatnya luar biasa. Ya, semangatnya luar biasa. Ero paccio mi, engka mai ku ero toli paccio, engka kuro tomatoa kasi, makkeda kamaki, lo pakengiki mai mangaji. Weh, yero wettunna pertama tenre-tenre pake mai. Sisenna napake, weh. Makanja to pale narekko mangajiki pakeki mai. Makkeda sipungekku naseng tau, napakku mangaji karawa mai. Luar biasa semangatnya ini. Akhirnya napoji. Tungke-tungke mangaji, kalenga mai naseng meloka pake mai mangaji. Wah, pede tatambai semangatna mangaji. Alhamdulillah. Oleh karena itulah, mudah-mudahan kita yang mengaji ini, ya, jangan